Алланың 99 көркем есімі. Я Аллах, Ар-Рахман, Ар-Рахим, Аль-Малик, Аль-Куддус, Ас-Салам, Аль-Мумин, Аль-Мухаймин, Аль-Азиз, Аль-Джаббар, Аль-Мутакаббир, Аль-Халик, Аль-Бари, Аль-Мусаввир, Аль-Гhaфар, Аль-Каххар, Al-Wahhab, Al-Razaq, Al-Fattaq, Al-Halim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Al-Rafiq, Al-Mughis, Al-Muzil, Al-Samigh, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Khalim, Al-Azim, Al-Ghafur, Al-Shakur, Al-Ghali, Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Muqit, Al-Khasib, Al-Jalil, Al-Karim, Al-Raqib, Al-Mujib, Al-Wasikh, Al-Hakim, Al-Wadud, Al-Majid, Al-Baghis, Al-Shahid, Al-Haq, Al-Wakil, Al-Qawi, Al-Matin, Al-Wali, Al-Hamid, Al-Muhsi, Al-Mubdi, Al-Mughid, Al-Muhi, Al-Mumit, Al-Hayy, Al-Qayyum, Al-Wajid, Al-Majid, Al-Wahid, Al-Samad, Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Muqaddim, Al-Muakhir, Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Zahir, Al-Batin, Al-Wali, Al-Mutali, Al-Bar, Al-Tawwab, Al-Muntaqim, Al-Ghafur, Al-Rauf, Malikul Mulk, Zul Jalali wal Ikram, Al-Muqsit, Al-Jamigh, Al-Ghani, Al-Mughni, Al-Manih, Al-Jar, Al-Nafigh, Al-Nur, Al-Hadi, Al-Badigh, Al-Baqi, Al-Warid, Al-Rashid, Al-Sabr.